ওলাব নালাগে। ওলোৱাৰ পিছত কি হ'ব? ওলাব নালাগে। কৈ দিম, জানোৱাৰ নহয়। আপোনাৰ বোলে খং খং হৈ যায়, খং খং কৰিলেতো মানুহ নাহিব দেই। Chepho alam abang ke karjulong alam penang lo mati dei, ini mena emek ke thekdun lo mati dei. Hadak ilitum Karbi asar pemar abang hadak han kachojor do, arni abang ta nangli chojor ponver. Laso han kachojor asar pemar labangso hala Kengsangpi abang varpi-et pusi neliphan abang ke nangpachinilo he. Lasi laso arjulong pensi ningduklo, ekdom ningdukpik anlo. Lasi laso arjulong pensi towe amatsi nelitum abang ta un-an abang ke hadak mane adim abang koson JCB pensi paplen-etlo. Lapen todap an abang ke nelitum chingvai chingsai pensi hala jitu niki Karbipi aphan areng kepaso pu aparok aphan sitame nelitum la law and order ateng pen mane kepangsai aphansi dak booklet, Bokolia OC pen sitame chingki chethan ponlo. Laso ateng pen ako nanglitum la organization KSA anatthu pen sitame dak complain nangparilo je labangso akulat abang ingkir pon nangji pusi nanglitum anatthu pen ta laso abang ke complain nangparilo. Lasi laso ateng sitame nelitum office along abang laso abang process bomlo. Lasi non prapjin pen non la ghonta isi hini angmo pen nelitum abang labangso akulat abang ke ingkir pon thippo. Tangte sir, ma akulat lo labang ke? Laso akulat abang ke, akulat amalik amen ke Manoj Gupta. Hotel. Alangli ke dak hotel si khuli arji ding elang, labangso hotel kakhuli sitame alanglitum abang ke nelitum la municipal board anatthu pen sitame thang mane arlo ke-en pon ave. Laso ateng pen nelitum abang la jitu niki aron ateng pensi nelitum abang ke labangso akulat abang ke ingkir pon. Pini pen amatsi ingkir pon. Tangte sir, non amat pi asong pen tong nangli along pinpur lo nangpaletang lo ne? Non abang ke asong abang ke KSA pusi dak kelong pon do he. Dolang kaprek kaprek asong ta dak do-o sitame hala arlo abang non abang neli along avedetlo, hadak office nangsi se pondetlo. Abang ke mo than ko. Next, nelitum abang ke labangso asai abang ke non deng ponpo, un-an abang ke kosonsi dak ilitum Karbi akhei dak kachojor kacholan kemesenji aphan abang nelitum abang ke non sai abang ke deng pon pangchengpo. Aphrang mana deng ke deng pon bomlo, sitame kisuman ke-un-e adim dolang, non halaso adim abang ke nelitum ako klem ponji aphansi bor-i pon thupo. Pi pusi pini nelitum ladak kevang nangkok abang pulote ladak nelitum Bokolia Municipal Board a chairman Sir Hemsing Teron lo nelitum kevang nangthema nanglo. Tobe 6 o'clock apor along ilitum ladak Karbi hithi mate Circle Market along ili Karbi pevar atum Karbi han kachojor along jora Alupoma Hotel athengno si kachojor pusi birta birta longdunlo, lapen birta adung ta dunlo. Lalo ilitum Karbi ahithi Karbi Circle Market pulote Karbi atum kachojor adim lo, lake Karbi atum ke kaprek kaprek adim ke keduk kelak atum ke ladak ke chojor bompo, han chojor bompo pulote hala Alupoma Hotel Manoj Gupta apiso. Labang ke thang pupe lengjeje pusi ahan tur pirap lap, war pichol lapusi hala nelitum aphan chethanlo, lapen nelitum ta arjulo. Pulote lake ilitum Karbi hamphang aphan akelang rop pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ladak Volongkom Aji aro atum nelitum matha ponlo, lasi neli CEM Tuliram Ronghang aphansi neli kachori kangtung prapjin pen ladak trading license do se alali Alupoma Hotel Manoj Gupta pu hotel abang ke prapjin pen alali trading license ingthan pon lapen nelitum kadevan abang ke rarop immediately mate prapjin pen ladak abang ke action erapo, la dukan lake bobo sebe ladak abang ke pakhuli longle derapo. Lasi ladak ako local EM sir Bothuram Lekthe aphansi neli atu kachori kangtung abang ke rarop prapjin pen la trading license lapen ladak pere abang ke pahai pada apot dak Karbi atum aphan le Karbi Shakur market pu apot do apot Shakur market ke Karbi atum aphansi kapalonglo lake. Aphrang pen ta lake ke Shakur market ke Karbi aphansi palonglo, Karbi atum aphan pilo. Lasi Karbi atum aphan dak dukan daru dap papilo lang ilitum keduk kelak atum sade ra dak Karbi aphansi kachojor atum sade. Apotsi dak ilitum abatha la. Bang pen adim la huri lo, ilitum chiripo, koson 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 ba ilitum chiripo, apotsi ilitum bang lo, trading license ingthan serai ra lo. Jose ilitum prapjin pen laso aphan ingthanthe action en-e pulote ilitum along komji aro, bate Langpher Langkang along ilitum Linglangcho ilitum kenji bage at kachesongji aphan ilitum ready lo, lapen ilitum ladak ilitum KSA der apot kari asuka kaprek kaprek aro atum dak along komji aro atum chiri, cheparu pebre sera dak Sar Hemsing Teron along ilitum complain alo retal bage ilitum napilo, lasi ilitum abatha palon. Sangkur ahi thim ni Sangkur market along tuve her alam si, jasemet ke dak nut kulat do akeche, Manoj Gupta alangli dak Karbipi atum han kachojor dak tin cherai det bo apoi pi pensi kachojor ahan harli pilap pusi birta longlo, lapen tharli lap anta kalilang aphi abang ke kechok kethengji lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo pu ansi dak tebok terai ham chojor nimarli atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abang ke kopi apotsi katharli-et ma, kopi apotsi kechok kethengji aphan matha, kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abang ke kosonsi katharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi katharli hai ma lapen kosonsi kechok kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu alenghai aphan aphu along mepak pen chorak det. Laso alenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta mepak pensi kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodun kok, daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Si Karbi atum sa palamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekengle chekengle ahormu lo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abang ke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaklo lo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abang ke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District Trading by Non-Tribals Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-ot karoi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na la 1953 aphrang tong vang ma la. Kali ke aphi si vang ma la. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apota ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu matha ronglo pulo tangte laso a-cancer a-case laso achiri arong ke lake aphi-ong nangke-ongpo, mo kejutkokpo lake. Lasi abinong-et ke ingthan plang nangji, dak kedo-an si akeche si ingthan plang nangji. Voiphit sita non kechengsi abang ke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelang plot kebersi atum aphan abang dak ke katerek aphrang nangpo atum aphan do. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la Teron sangho aphan noktak pen kethu halatum aphan terek nangpo. Lake arjap thip nangji. Kedamtang ni non phurpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu along pi kosi chingpu-ak lo. Ichokche Karbi atum mati. Dak chiklo Johnny bak dolo kangkir, karchak dun ke emethang song along kejapon song japu dosi karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo, non tangpu-aklo. Lapen haladak pini ni pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery, neli si ingpuji pu amethang si, neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak imipo pu, alangli chechak amen non abang Rongpi theklongle. Theklongle non ke. Lasonsi song along songjapo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nami putane Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy lo. La nangdeng nangderong. Lasi hotur ke methang do si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjap dun jongsi do, komatne tangka kachi-en jongsi do pulo tangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rangke atheng lo pini itum pachinilo. Hotur aphan ke emethang along non, hapang along non, hotur pu tangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphan dam dilo. Laso ajoine si ilitum ke paphi bomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le do seta ilitum ke arkan ponpet pu labang ke ladak nangsi pachinilo. Laso trading license lapen laso alongle apatta doma avema lale do pusi lake ingthan pek nangpo lake. Akaprek atovar ke avelo le ingthan pek nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom pu ke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along matlo. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license pu ke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghuset atum ta dolang. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulo tangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi klemrelo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemrelo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap dike ingpu pin de thang tax jok ta pulo tangte. Jo lasonsi Karbi Anglong kachari along halahai akerak ke lahai lo, angthor kipi ke lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license avepin pen dak beha bepar klem long. Lasi joike alam lo dak license kave atum an aphan ke lake non ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum anta arju nanglang. Komantu lo abang ke. Ko pen neli aron than-etlo, ningkan 1953, 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom mo singkulo, lata bag longlelo. Choi pe ri, cycle kejor pen chenglok, han kejor. Tangka maha pen kacherap, beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klar, klar, klar dak alam lo ke.